Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Rogério Tiago de Fátima Lobato, akompaña husi membrus Autoridade Rejiaun ninian no Prezidente Konsellu Veteranus RAEOA, simbolikamente abertura semináriu komemorasaun Loron Veteranus, ho tema Juntos Marcharemos para o Futuro. Iha abertura ne'e Prezidente Autoridade rasik esklarese katak, nia mós sai hanesan oradór prinsipál ba atividade semináriu komemorasaun Loron Veteranus ninian, ohin loron iha Hotel Oe-Upu. Nia agradese ba komisaun organizadora ne'ebé konvida ona, no mós nia hatete katak relatóriu ne'ebé mak sira relata, prepara ba serimónia ida-ne'e la'o ho di'ak. Entretantu, Prezidente Komisaun Organizadora, Señór António da Conceição, mós relata katak atividades ne'ebé halo hodi prepara ba komemora Loron Veteranus Nasionál ne'e, maka monu entre dia 1 to'o 3 Marsu 2024. Tinan-tinan ami halo iha Dili, maibé komu tinan ida-ne'e veteranu sira liur tama iha Timor-Leste karik sei la'ós hamutuk ne'ebá. Veteranu sira iha Dili, maka distritu hotu-hotu tenke halo iha sira-nia distritu. Entaun, la'o ne'ebé ke ami halo, atividade ne'ebé ke ami halo, primeiru, mak ohin ita hala'o tiha ona. Iha dia 1, iha dia 1 de Marsu, ohin ita hala'o semináriu iha Hotel Oe-Upu. Atividades ne'ebé mak halibur hamutuk hanesan semináriu ohin loron, kontinua ho Marcha de Paz, i kontinua mós iha loron tuirmai sei iha misa no taka ho kari ai-funan. Tuir observasaun APB 23 Online News, partisipa iha semináriu ne'e korpus diplomátiku sira, membrus autoridade, institutu akadémiku, no mós públiku i veteranus feto-mane husi suku 18.